Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja januwari 13 tarík, 2025. Miu TV r torfóttu añí onorar Salman. Miu TV t honó hóbor ya mocuwara dibar tákile 01894023106 e lombor ibár mazé imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gorá zaibou, incáallah. Decór bútore kuwaiccá zibon faibólla, Bangladec rifujir kemot aiyóre third country t zaga faibólla ar uggúa noya fitna foida no goijjó. Muhammad sallallahu alaihi wasallamor baade ar honó nobi no aibó. Fobitro Kuran Córifor baade ar honó asmani kitab no aibó. Kuran Córif hoóde híba mukammel kitab, ar Muhammad sallallahu alaihi wasallam óilde ahéri nobi. Eçé bútore kissú maincé kuwaiccá zibon faibólla, Bangladec rifujir kemot aiyóre third country t zaga faibólla hókkoré inkar gorí batelor mazé théng diyé. Ar ítarar moksud taratari furon óibolla noya hodún fitna foida gorédde dahá giyé. Añára hoitó saidde, Rohingyar bútottu zará dórmo falthai giyé goi, hom cóngkya manúic ínor babote. Tuáñra dórmo falthaiyó, tuáñrar buzé tuáñra falthaiyó. Yátoba Rohingyar uore soledde zulúm ín ar bordac gorí nofariyóre dórmo falthaile honó cánti faiyum né buli hoi, falthaile falthaiyó. Rifujir kemfot ai baade arek kantrir mazé zaga faibólla, yátoba tuáñrar hórkotoré baraile baraiyó. Lekin sosal midiyar mazé zaiyóre ahéri nobi Hozorot Muhammad sallallahu alaihi wasallamor hélafot zaiyóre fitna ode héndilla komon ókkol lekér en hoilé, yiáno honó ekkán moksud loiyóre leikké de híyan dahá giyé. Kintu sosal midiyar mazé ahéri nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor hélafot zaiyóre fitna ode héndilla komon ókkol lekór en hoilé, yiáno honó ekkán moksud loiyóre gorédde híyan dahá zar. Arekkán postcard dahá giyé de, tinnúa Rohingyar Kiristan óiye de hítararé ekoththa goríyóre target gorí bair goijjé de híyan. E postcard yián hone bair goijjé de, hone leikké de yiánor forman nái. Kintu e postcard yián Fortify Right foijjonto zai foóñiccé goi. E postcard yiánor babote Fortify Right ottúno kissú lekaleki goijjé de híyan dahá giyé. Tinnúa Rohingyar babote postcard sábaiye de héçe uggúa manúic zibár nam Ru Michel Hamid buli hoó, zibáye Muhammad sallallahu alaihi wasallamor hélafot ekkán bura komon leikké. Inor babote takid goijjé ar mamela yián sázaiyóre goijjé de híyan dahá giyé. Beca beci Rohingyar manúic Kiristanot farai giyé de hín kissú Bangladecor transit card ot asé ar kissú oinno decot farai giyé. Itarar uore uggúa ek somoi hámla óil, hámla ibáre honó Rohingyaye fosón no goré. Ze ze dórmo maniba mano goi, cántit zate mani faribá. Lekin dórmore dhal banai fitna tuledde yiánolla buli, endilla fitna ar noóibolla buli hoó zadde. Rohingya Community Christian buli hoiyé uggúa Facebook page or mazé lekédde hondilla buli hoilé, Bangladece Kiristanor uore zulum gorér, Hindu adde oinno dórmo goré de hítararé yó zulum gorér buli hoi leikké. Bangladece 12 lak Rohingyare sáhara diyé, éçe bútore Kiristan ó asé. Eto boro sáhara diyé de ekkán decór uore lekaleki goródde en hoilé, tuáñra uggúa boro fitna bair goittó sódde híyan buzá no zar né? Allah pak Rohingyar uore naraz óiye de yiánor sobut óilde Rohingyattún dec hári loi félaiyé. Aró beci naraz óiye de yiánor sobut óilde dinnán foijjonto hári loi félaiyé. E hotágan nizottún nizoré báfa foribó. 78 bosóijja zibon, e zibon yiánor mazé honikka zibon bór basi tái no faribó. Ók goillé ókkor zagat, ar búl goillé búl zagar mazé zai foribó de. Ru Michel Hamid hoó de e Rohingyar Kiristan fua ibáye nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor hélafot zai ze komonnán leikké, e komonnán zodi oinno musolman ókkole dekédde en hoilé, zaner, siner en hoilé, Rohingya koum thíyar uore niforot no goríbo né? Honíkkáre honíkka honó no basaibó. Zará dórmor babote hórkot gorér, tará yó honó dórmo no mane. Iín hodún political agenda toiyar gorón. Ze zeddúrot asé, eddúrot táko. Fitna foida no goró. Rohingya zati eno furai giyé goi. Zeddúrot asé, eddúrot óileó cánti banai tákibolla kucíc goró.